Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuɔr Online TV. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV, ko jɛn gua̱th dan bi yɛn lɛr ya liŋ tin kɛ thok nɛn ti nath. Mi tëë kɛ lɛr mi pay la rɛc kiɛ mi tëë mi pay tuɔɔk, bi yɛn a liŋ ɔn gua̱th mɛ. Kɛn kɔn ɔn nhiam rɛy ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ, di jiök ɛn ɣöö kua subscribe kä Nuɔr Online TV mi ji̱ ram mi ji̱ dit ku subscribe. Kä ji̱n bä ku notification bell ku jɛ tuany ko bi lɛt in content ba no̱o̱ŋ kɛ rɛc kä Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi cɔɔd ɛ la rɛy wecä kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ, tëëkɛ wut mi cɛ rɔɔdɛ näk thiaŋ rɛy ti jiɛn, jɛn, cɛ rɔɔdɛ näk kɛ jɛn ɛmɔ banɛ liŋ ɣän duɔ̱p dan näk rɔɔdɛ jɛ bi kɔn liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi ca yiɛn polisni gua̱a̱th mi cikɛ math thi̱n kɛnɛ mɛɛdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, jɛn ca lat ɣöö jɛn jälɛ kɛ ŋɔm. Ɛn ŋɔm ɛmɔ, ca lat ɣöö jɛn mi cikɛ gaak ɔ kɛnɛ mɛɛdɛ gua̱a̱th kɔaŋ cu go̱r ɛn ɣöö bɛ mɛɛdɛ bɛ jɛ yath kɛ jɛn ŋɔm ɛmɔ. Kiɛ gua̱th dan ɛ gak thi̱n kɛ ɣöö cikɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ, ɛnɔ, cua kɛn da̱ŋ rɛw cua kɛ kɛp. Cua kɛp jɛn kɛnɛ mɛɛdɛ kɛɛl, kɛ ɣöö cikɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ ɛlɔ̱ŋ kä jɛn walɛ kɛn gak ni wän bä gua̱th dan ɛ tekɛ thi̱n. Mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn go̱r ɣöö dee mɛɛdɛ dee näk ɔ cua cu yiɛn ɛ polisni. Ci polisni jɛ cu kɛp rɛy wec kä South Sudan. Ɛn wut ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ wä näk rɛy ti jiɛɛn kä ruaadɛ, gua̱th dan ɛn ca jɛ yiɛn thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö kɛn ca kɛ da̱a̱k ci kɛn tekä jɛn duelɛ kɛl ɛmɔ, duelɛ kɔn ɛn ca na ca kɛ yiɛn thi̱n. Jɛn ca wä la̱th kä duelɛ, ca ram la̱th duelɛ. Ɛn duelɛ mi naan ca yiɛn thi̱n kɛ wäär mi ci naan niɛn ɔn cɛ rɔɔdɛ jiɛc, cɛ rɔɔdɛ moc, kɛ cɛ ga̱cdɛ cɛ ka̱m raar, cu yan ŋuɛ̈dɛ kä cuɛ rɔɔdɛ ŋap kɛ jɛ. Ala mi näk ɛ cɛ rɔɔdɛ ŋap kɛ ga̱cdɛ, ala ga̱c Barcelona kädɛ. Ɛnɔ, kä da̱ŋ rɛw ca kä yiɛn, kä da̱ŋ rɛw kɛn jɛn kɛnɛ mɛɛdɛ, ko kɛn itin kɔn tin ci gaak, kiɛ ci yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ gua̱th dan meth kɛ thi̱n. Gua̱th ɛmɛ mɛn ca lat kɛn ca wä kɛn kɛ polisni bɛ, a lo̱ kɛn kɛ ga̱a̱ŋ. Duŋni ɣöö ci kɛn kula polisni ti polisni kɛ ga̱a̱ŋ wecni jɛn. Nɛy ti la, tin la local community ɛ guic kɛ wäär, mi ci piny ca wäär, mi dɔ̱ŋ ti piny tëëkɛ cuäär. Bi nɛy tɔ̱ bi kɛn ga̱a̱ŋ bi kɛn ka̱n kiɛ bikɛ na ga̱a̱ŋ. Wa kɛn da̱ŋ rɛw kɛ ga̱a̱ŋ a lo̱ la kɛn ɛ jäl kɛɛl. Kiɛ kɛn la community ga̱a̱ŋ kɛ wäär kɛ cuäär kɛn tin diaal kɔn tin dee community yär. Ɛnɔ. A jɛn gua̱th dan la kɛn wiak gak thi̱n, wa gak diɛn in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ wa jɛn kɔaŋ. Mi cikɛ math kɛ kɔaŋ la kɛn a gak ni ciaŋ. Ɛn wut ɛmɛ, wut ɛ ci rɔ kulɛ ŋa̱a̱pɛ, jɛn tëëkɛ run jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ ŋuan. Alo, kɛ run jɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ ŋuan, a jɛn ram dan jäl kɛ thakin, alo dee mɛɛdɛ dee jɛ yiath. Gua̱th ɛmɛ mi guic kɔn ɛmɛ, ɛn wut ɛmɛ mi ci rɔɔdɛ ŋa̱a̱pɛ kɛ ga̱a̱cdɛ. Jɛn wa thilɛ riɛk mi tëë jɛ ɛ kɔaŋ kä ruaadɛ la riɛk kɔn mi cɛ math kɛ kɔaŋ la jɛ a go̱r ni wä bɛ naap bä kɛ moc kɛ riɛk kiɛ bɛ ko̱r bɛ jɛ go̱r. Ɛn kɔaŋ ɛ kɛl mi jiäk ɛlɔ̱ŋ kä community ɛn ɣöö ca jɛ dee math. Nɛmɛ jɛn daanɛ cɔɔl ɛ la̱a̱t cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p kä ruaadɛ ni kɛ ga̱a̱cdɛ, ji̱ kɛ ga̱a̱cdɛ ji̱ kɛ jɛ ŋuɛ̈dɛ kä ca jɛ thɛm puɔ̱n ni. Ɛnɔ, ala kɔaŋ la ji̱ a yɛrɛ, la ji̱ a influence kiɛ bɛ cär ku bɛ kɛ woc, bi mi gɔaa bi guic lo da̱a̱m mi jiääk, kä bi mi jiääk bi guic lo mi gɔaa. A jɛn mi ŋa̱a̱p rɔɔdɛ kɛ jɛ, cɛ rɔɔdɛ yuŋ ŋa̱a̱p jɛn wäär ɛmɔ, a jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ. Nɛmɛ mi liŋ ɛn ɛ jɛ kui̱ kɛ kɔaŋ cɛ gɔaa. Kuanɛ community dan kuanɛ jɛ luäk nyieenɛ jɛ kɛ kɔaŋ ci kɛl mi gɔaa. Kɛ ta̱a̱n da̱a̱n a dee na cieŋ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ kä Nuɔr Online TV. Bia tekɛ mal. Bye bye.